Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam niya ni Manong yon, Nemi Ruiz, kumapkablawag tinimbag ng bigat, nimbag ng daw, nimbag ng oras, kada kaya aming sa kapada. Please share this program, share. Padaanan niyo pagkasalitaan ni Sonia nga napauluan, piloto. Nakaroon ng rugyan papagayam nga ibasa niti surat, from the beginning up to the end. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Sonia nga napauluan iti piloto. Ada nga piloto nga babae, uno asinot piloto, di asawa na. Sa ganang nga surat, Dear Manong Nemi, agpadpada Manong Nemi, nga kastaunay ti panagarubos, dagiti luwaming agina kinitsun. Pinadaytang ipupusay ni Alan nga asawak, ipupusay ni Alan nga ama ni June. Manong Nemi, nakaragraksak kami nga dati. Naikamangak iti pamilya da Alan, when Manipod Isabela, Manong Nemi, inyagnak dito Ilocos. Tadtoy at narod nga naikamang taditoy ti lugar da Alan. Nasiyat Manong Nemi ti panangawat kaniyak dagiti kakabsat ni Alan, dagiti kakayong ipag kastamaten dagiti abirat ko. Awanan naganak kadakwada Manong, awan tinagbaling katugangak. Yung nagbaling nga kayong ipang kinabirat ko. Wen, numay na ikamkamang ak Manong Nemi, nagbali na kanasiyat kadakwada kasmat iti kanasiyat na kanya. Saan kami nga naddan iti balay Manong Nemi? Taidi, taadda bakante nga balay, nga awan tagigan ket asudag nga kabagyan daalan. Sadya kami nagandeg, kalpasan nga, dinausan mi, tinarimaan mi. Adamat panglawaen nga arubayan, nga nagbulak ti masetas, iti likod, nagbulak ti nateng, nagtareka naktidingwen. Nagbali na kanasiyat nga manugang, uno nagbali na kanasiyat anay kamang kadakwada. Tamani po dito ikamang ak Manong Nemi, jak pulos na padasan tinakiapa. Jak pulos na padasan Manong Nemi ti adda, manggurgura kaniyak, kinawamit ti ginurgura. Why, naragsak kami kani Alan. Nagaroon na lang arudan Manong Nemi, di pasgay ko ni June.
Adadan ti ragsakmi di adan ni Jun. Adadan ti kaget ko manunaymi ngagtagibalay nga magasikaso ti asawak nga mapanagtrabaho kas karpintero. Amang pasungat ken kuanan no sumangpet no kasta nga malem amang isagana kadagiti kasapulan. Adamat plano mi kanarapap mi kinialan. Madaan kam to ti kabukbukodan nga balay. Huwain manunaymi. Uri talula nga anak. May isa nga lalaki, uri pa'y duwa nga babae. Iti sumaruno, uno saan kat may isa pa'y lalaki, kat may isa nga babae. Uri kas kasanulayang manunaymi, numakawag tinulong kami. May isa nga namin ito nga tamay tinaranya nga masagbayan, digiti anak mi. Ngayon ti makadakas manunaymi. Grade 1 pala idi, ni June, nga tagtagyorayan mi, ti agbalin nga ading na. Nagtulturi tiragsak mi kunak ngayon saan. Tanapasamak, iti pa nakadisgrasya ti asawak. Naitawang manunemi katnatnag manipod iti third floor nga ayad na nagtabtrabaho. Nagdiso iti baba nga awananin ti anges manunemi. Paonay maten ti bigla nga ipupusay ti ipatpatig ken mangipatpatig ken ka. Nagaragraksak da iti nga bigat manunaymi nga panagpakada na. Panagpakada da nga agama. Panagpakada da nga agama kunak ta ilagas ni Alan ni John iti eskwela da. Sagmay may santon ni Alan nga agawid ti malem. Ta medyo maladaw to ni Alan manunaymi agawid ta medyo pangadaywan ti yan na. Agbisbisikleta manunaymi. Ilubon ti asawak ti anak ko iti bisikleta sa to idagas iti eskwela da. Santo agpatuloyan ti asawak manunaymi nga mapanagtrabaho agbalbalon da nga agama. Hindi ba damag da manunaymi? Hindi di nga aldaw. Nga nadisgrasya ka no ti asawak natnag kadawanan ti biyag na. Ida ako penda ni Suna nga nagdiswi ti baba. Hasta una di panagululang ko manong naimi di sangpedan ti asawak nga dan iti uneg ti lungon kalpasan nga nasikaso ti punerarya. Ararayatan dak manong naimi dagiti ipag ko, abirat ko, iti panagulang-ulang ko, panakapukaw ti puot ko. Ngayon may ganigatag manong naimi pinatibker ti riknak. Gapot ti patipker da kanya. Kaya di pa nangawat ko, amasapol nga awatik ti kinapudno, nga awanin nga talaga ni Alan. Napukaw min, ti patpatig ko nga asawa, kanipatpatig ti anak ko nga ama. Naulila ni Johnny ti ama. Mabayan ti tutulong manunaymi di kakabsat ti asawa, kakabagyan da. Naiman sayang, naidulin ti bangkay na. Dahil pas ti makabulan, ngaslasaan ka makapag-recover. Imbag manong naimitan dati anak ko, nga dada nga mangliliwa ka niya. Nang? Diyon anak. Mabuting ka? Anat kabuting mo? Mabuting nga kakalpasan nga awanin ni tatang, ket sumarno kamay nga mapukaw. Anak, gusto di bagbagada angkel kini auntie. Iso nga bagbagaan da ka. Ibagbagada mat kanya ka naskin nga bagbagaan ka. Tabarbarin ka nun siya, sikat mo na siya tidinggem nang. Anak, nang, awanin ni tatang, uri na niya't araramidem, talaga nga awanin. Agbeso nga nasakit. Talaga nga nasakit ti awan ti asawa na. Nangaro na kanya nga awanin ti amak. Kasano agtupay nanang no. No pati si kakit mapukaw ko. Iso nga. Anak, maawatak ti kahit mo saway.
Inarakop ko ni June ni tinairot manong name kadagsangit kam nga do. Kasi nga may liwliwag ko ti kaawalin ni tatang mo. Iba man at ikarikan ka. Ikarigatak ti amin. Awatak ti ka na po doon nga talaga nga daytan tinagtungpalan nagpatinggan ti biyak ni tatang mo. Hanga balitan da ka anak ko. Sigan ti pangibuntunak, pangibugbukak ti amin na pigsak. Tinabat-bati pa nga biyak ko. Ikarikan ka anak. Saan ka baybayan? Noon yaman ti arapahap mo pagbalinan, noon yaman ti arapahap mi kinitatang mo nga pagbalinam nga anak mi. Aramidag ti amin, tapno maramin, tapno matungpal. Iso nga, ipas ng patagbasak. Tayo ito no, malpasan dito nga panagbasam, nagsublitan ton sa jay. Mapatan ton sa jay. Ije Isabela, anak. Ha? To, kahit yung sa unang, pumanaw tayo dito eh. Naikamang dito eh. Naikamang dito eh. Dito ka na ipasngay. Yung sana ka taga dito eh. Panahon ta da uncle, da auntie, di ka kasinsing ko. Adamat uncle ka ng team sa Jay Isabela. Adamat kasinsing mo sa Jay. Kaya mapay nga pumanaw ta dito nang tamno alis to ka makalipat. Tamo ka mawatan na kanak. Gusto nga, rugyat nun dagpakada kada angkel ka ni antim. Tapno kasta, kat andun malpas ti klasem, maalam tun di kitinaskin nga maalam, intan tun sa Isabela, kat sa ditun nga ituloy mo ti panagbasam. Inanantak manong name nga pinasyar ti inauna akabsat Dedi Alan. Ni kayom ko uno bayaw nga mando manong name. Tapdiso ti kang runaan nga nagpagpakadawan ngayon pag nga pakaamuan iti panagpa-Isabela min nga gina. Nadahanon ko man ida nga kakabsat manong apag isuunay. Limada nga kakabsat upat dagiti danon ko, duwa nga lalaki, duwa nga babae. Limada nga kakapsat manong name. Ngayon nabati dan nga upat. Taloda nga lalaki, duwa nga babae. May katlo na di alan nga lalaki nga kapsat da. Oh, Jesus. So nga ipag. Magbantay man ka. Kinapod noon agad paayaman na ka. Paayaman na ka kuma. Taorin na awanin, dedi kabagis nga alan. Naskan nga, da kami dito, tapnon ka sa dumngig ka ti saritaan. Alagtugaw ka. Napipinta sa akin din, no, ibagak na jarandak ka, manong, ipag. Ano tarandam ka di? Yanda kayo matamin. Yanda kayo nagsarandi klase, naalamat din name. Naalak mo tin tinaskin nga maalay di eskwela. Nga nagbasaan ni June. Itong lawas na siguro. Ingkap to sa Jay Isabela. Oh, puwano ka dito eh? Ada sa Jay Isabela ti pamilya. Abay din mo ka di bilang pamilya na kami? Nga po, taawanin na di alan kat saan ka nga may bilang nga pamilya. Kapamilya. Nabibinas ng tak sa Jaime. Talisto ka makalipat. Wala, sanda ka mat ka di mababalaw. Ipag, no kastaman tirantam. Magpeso no da ka lang dito, narikat ka makalipat. Yan tangi kat taga Isabela ka man. At dapat ka di rason mo. Taga doon nakastakit. Nagiti na ikamang, iti ko mga lugar, kat no, pumusa yun ti nakaikamangan da,
talagang ado na kita agsublito ng kapuan na. Ang masarutsut ko man, ipagsun niya. Dato akit premature nga makunaga buta. Nasurok pa lang makabulan, sipod pimusay ti kabasat mi. Ubing ka pa eh. Kahit sigurado nga darantam nga kasawa manin. Kalpasan ti umno nga panawan. Manong nami awan pulos detay ti panunod ko. Kanjak na namay na sarudsudan na rin nga banag. Awanin tinatak pa nga kasawa. Ti makiasawa. May masalang tagtagawa ti pusok. Gori mo pimusayin. Day dilangalan. Alis to lang tagsaot ti kasta. Ang di tala mo. Baka no kasabulam to. Baka no adan to na kita agarim kang kakit sa malo ko idan to trignam. Ang tila pagpakasim mi kadi akit dati hamo ko mga ipalubos nga ni John nga kaanakan mi. Napakalaglagipan ka di alan. Sa munto ko mga ipalubos nga. Dati may ikupil, may kuspil, may lupit-lupit. Dito nga rin tinasun no api nga sana ko nga ag-asawa, mag-asawa. Narigat ti makaalat ti sa balimanin nga lalaki. Dahil ako, jakayat nga agsyuman, uno adag syuman iti anak ko. Alagad sabi ko mga matungpal mo rin ay pag, gano'n rin na dakan doon sa Jezebel agad amumat no sa dinuti sarungkaran nyo, panas pagsuratan nyo, kahit no pimintas doon ti komunikasyon tayo agad alis doon tumalag titinawag agad next. Namuwak manong naming gayam ti pagsasalitaan dagit at napanawan dagit naganak kadakwada nga daga. Kat kasladag kasapulan amay sa kadakwada iti kwarta kat sladarantada nga mangilakong. Ngam kasla awang pulos ti interes ko manong naming amang mo no anya deta. Kanjak pulos pinanunot manong naming nga adamat panakibiyang ko. Taore na tayo na di alan. Adamat pamilya na nga napanawan na. Kaya ko nang lain, nikwaya mando manong nami, inugas ka sa nung tulaeng ipag. No sa mundo nga masangot yung may pumasyar dito yung okos, lakam to yung may mang pasyar ka na kayo kini John sa Jezebel. Agur-urayak to, agur-urayak kam to bayaw. Kaya ka nakararag mi nga ron, nga sabi ko mata, alis to kayo nga makapag-recover nga gina. Kaya ulitan mi. Ano adan tuman panggip mo nga pakiasawa manen, sabi ko mata, saan to nga mairomantika anakan mi. Idagluas kami manong name nga pumanaw dito yung locos kada parang kami sa Jezebel. Nadlaw ko manong name at tungtumrem dagiti luwa ti anak ko. Nga mangtalyaw pinagkapuan mi nga balay. Mangtalyaw kadagiti balay dagiti uliteg na ikit na mangtalyaw ti balay dagiti kasinsin na. Dakilakawa naman ng nemi. Uri met siya. May kawak met. Tamanong atawan nga na ikamangak manong. Nagbalimatan nga nasyat dagiti nakaikamangak nga nasingid damatan kanyak manong nemi. Kat na ko naklain ang tinakam ko. Diyak tumalipatan dito nga lugar. Lugar nga nakaikamangag. Lugar nga nagdanaan mi idi ka ni Alan idiragsak. Iso na lang ta. Awanin ni Alan. Naikari siguro nga panawa ko dito nga lugar kaya nagsubli ako tinakay nakakalugar. Intananak. Nang anak kagangailain maruam kanto may adaptar mo to ti bagim sa jay lugar ng pananta si bibiyag pala dalulo kini lulam na siya diri kapsat ko na siya tumadigid agbaling nga kasinsin mo sa jay basta sinsimpet ka sige nang
Intang araw din. Manong Nemi pinasangbaydak siguro, pinasangbayda kami nga road na tatang kininanan. Duwa pa'y nga kakabsat ko ti awampay ti asawa na kit isuda tinadanon mi. Juan. Kata siyempre, inya sadeg, kadagos, di June, tirik na, kadalulukin lula na, anti kanangkel na. Di ka kasinsin na manon na ka, kakalpasan di makalawas. Pinag-agsabol sa trabaho, tatan, nanang. Akit rumbang laing na ita. Tani namin tiran tayo. Anang ranta ti kayo yung sawit. Itultuloy yun, ti panakikabalayo ka na kami. Siya, dinanang yo, kan kastamat tayo naging duwa kakabsat mo. Nung makakita akton ti pagkasaraan mi nga gina. Sumina kam tuntang nang awan ti pagdanagan nyo. Maawatak ti kayo yung sawin. Walang takastat sa sarod-sudin ti kakabsat mo. Daan kan ti asawa, no mapay balo ka nang marubag na unay nga sumina kada kayo. No lagi dadan pagtrabaho tang nang magkita akton di pagkasaraan mi nga agina. No, sa dinuntayan ti trabaho, sadya kami. No, stay in na, kahit dalaki din nga alak ti anak ko. Very good. No, di na kayat, nga stay in na. Tayo jay sentro, adayumat nga rin ti pagtrabaho. Sadya itong kumita ti, oray nalaka lang nga pagkasarahan mi. Nalawan. Agad na marigatan kakas pagarigan anak. Balo ka mo ten. Pero bang naunay nga agasawa ka manan, tapos na kastakit at nakatulungam. Anintang. Gabot na may sa ti anak mo, ngam na may mga tanga kabaylam, nga ikanto tinaran niya ka masakbayan na. Nakastrekak manong naming ka sa paraaw-awir. Datat imbagada manong naming nga trabaho. Why? Paraaw-awir, iti burdek nga anak ti amok nga ni Ma'am Greta. Panagkilen ti balay manong nami da Ma'am Greta kastamatan kini Sir Greg suda ti kagasawa. Ada talong anak da manong nami. Dagiti duang inauna saan nga naskan pa nga aywanan ngem tulunga kano ida nga mga nga sikaso ti assignment da kas pagarigan. Erindo ti burdek manong nami. Ket may sapay lang nga nasurok ti tawen na. Ket mga opisina nga agpadpada dagiti agasawa. Idinto tadadwa akakabsat ni Ma'am Greta nga estudyante manong nami ti college. Balikas lag kasayra da kunak kumangim diya mo. Basta agyanda manong nami. Imbagada kanyak ti sueldok manong nami kit ala. Ababa, ang sabi ko man tanayunan danto. Imbaga kadakwada nga ada anak ko nga para grade 2. Numabaling kita itukot ko. Ay, saan nga mabali na? Saan kang stay in? Stay out ka? Ada yung arte pagawidag, ma'am. Amat nga mabaling nga. Asumre ka katulong sa duwa kayo nga gina. Sige, nangabali. Barbaring makakitakti tati. Marisa nga ba sila nga pagkasaraan mo? Abay, kasara ka kami na pa'y awang kabagyam nga pagibatyam ti anak mo. Kino na sinaludsod na nung name ni Ma'am Greta. Tamo na nga rin niya amok ti bagik nga balo Awan tinam na mahik ang mga iwan. Mga sikaso king kuha na, ma'am. Nadada, naginaganak kanya kang kinakto Sa mesa, adayot eskwela ijay. Kaya nung dito iti paggubraak. Kaya nagkasera kam ti asidag ti eskwela. Ala? Basta.
No kayat mo sumrek ang trabaho, mangrugi ka into na bigat. Sumrek ka masapa, agawid ka iti kalpasan ti pangrabii. Narigat man ng ikarigatan. Kinapudno naman nung name iti dahit damit laal daw sa matpasigurado nga talagang ituloy ko o no siya sumrekton kabigatan na napanak pa ng sapod sa baling at trabaho manong name. At dapat na kita masarakak nga pang extra lang manong name saan nga steady. Aganak iti karinderya nga sublatak lang dati agabsen no adagabsen kat sublatak lang. Pinalas ko pa yung anong name itinapan iti groceria para lako nga no bakan awan ti bakante. Ti sinapol ko manong name iti mabaling ko mabalin mi nga pagkasarahan nga gina. Kada ti asidek ti pagtrabaho ak kinasidek ti eskwela. Iti sangot ti eskwela manong name nadagagangay lang ang balay nga nagtugtuga. May nga bakit manong name tinangilo kat tiri daw. Kaya pa ako. Kaya masapol mo. Agsapsapol ak karon ti mabalim nga pagkasaraan nga ginanana. Kasera. Awan pagkasaraan dito ya. Kung ngamin adayo di away nga ayami. Kahit ada anak ko, balo ak. Nga di anak ko isarek ko nga agbasa iti eskwela. Kapag asidig lang napintas launa nga marikatan di anak ko. Pag-ubram ka rin, iti may katlong corner. Iti may katlong crossing. Nana, iti may isang panakila ng balay. Pag-ubra ka sa parawawir. Yaya. Kaya stay out akmat nga ron. Rumarak, agawid ak ti rabii. Iso nga dito kuma, numabali nana. Sasapo kita data istorya man ako kita talaga nga kasapulam launay. Kit subrak ka lang nga paara awawin. Kit nang kasera kayo, isopay nga paggastusan nyo, langina ang paghango man ito sweldo. Baring nun lakakas pagarigan. Dududua kami ngagdedi dito nga balay. Siya, kanete apo ko nga agbasbasa ti high school. Babae. Mayat. Isupay. Mabaling ka din hana. Alam sige, magitak balasan ko kita naamo matirupan, nasingpet ka siguro. Nasingpetak na. Nasingpet pa dyan anak ko. Ito kanungar tirugiyo. Kaya doon umay kam to ang sapa. Ay, alawan, umay ka karon. Ore ta damay sa nga bakante nga kwarto. Isundod di pagkwartan nyo nga gina. Manong naming baglaki din tanakasara ka iti bakit akas kaniya na nasiling kentiya apo ko naman nung naming high school student nga niya Lily. Trinedy nga aldaw anong naming panagrukik nga nagtrabaho na nasapa nga may kami napangkami ti balayda kanadanon ko siyempre ni Nana Iling kastamatan kaniya taya apo ko naman nung naming high school student nayam amok ti bagik iti apo ko na kastamatan nga nayam amok ti anak ko o naman nung naming pinanawak nga ron ni John medyo mabibi iti panawak anak Urahim to lang ang panaglulukat ti klase. O, dadat pagbasam ni. Walking distance, bumalasi ka lang ti kalsada. Eskwela yun. Tapay. Mapagkayag trabaho, sumumpet ka intuan nga oras. Medyo rabinton. Makipangangkan tulat ang kadalulam. Ha? Kinig aten. Saan ka klukloko? Ang singsigpat ka tapno nasiad da ka nata.
makipanganta. Nagtutulad kami ng rakit malpas doon, makabulang kita doon sa sweldo, suminta doon. Mga madandan doon paglutuan nga bukod. Awan ti pagdanan mo anak. Bengamin nga pasamak ti kastoy ka tatanang. Bengamin nga natay ni tatang. No kumati si bibig pala ni tatang, dati ko malata di plukos. Saan ko mga kaskasera. Saan ko mga makikabkabalay. Tadangar bukod tayo nga balay sa jay. Bayaman na. Tayo tuno. Makaornong ta. Mangipatakdar to ti bukod ta nga balay. Una saan, paipas nagputagbasa. Kadinto no, adan pagtrabahuam ta makapagretuar kanton. Di si kanton ti mangipatakdar ti bukod ta nga balay. Awan ko matiragbalin nga problema manong na mi ngem. Ti imbaga ni Ma'am Greta manong na mi nga obrak nga gaw awir. Samad lang is obrak. Obrak matamin manong. Agad agreklamo ka. Ma'am, amok lang kit siya lang ti mga sikaso kini girly no kasta nga pumanaw kay nga agasawa ket siya ti mga iwan. Ket kabayatan nga ayayawan na misuna sa mo na kang kanayon nga ubaan, di ba? Ha mo na kang kanayon nga saksaklutin. Sa mo na kang kanayon nga asasikasuin. Endon maturugan di irapin mo tagtrabaho. Sa pa MTO umay, tatumulong ka nga mangsagana ti pambigat. Ito na makapanaw kami, makaamukan to, kada to anak mi, borodek. Ita, irapi mo to matagdalos, aglaba. Oray taawa mati agawid kada kami iti aldaw. Di sikantulat at mangan nga siksika. Iti karabian na, agluto kan tong masapa. Tapno di kastakit masapa ka nga agawid. Mabalin mo tumat ti mga mangyawid dan ti kaninyo nga gina. Ano pala sa masapul mo? Basta masapakan tumanin mo may tibigat. Nagyunan to kung mga at sweldo. Ay, umado detan. Agad mo kaya agad mabali mo alipasan dito nga bulan ta sumabal ka sa balay pagtrabaho. Hindi mo kaya dito nga trabaho. Sige. Agan aron sak aron. Kinapudno naman nung naimi nagbatpatulungak. Iti bakit nga pagkasaraan mi manong naimi nga nato kumana pimpitas nga pagtrabaho. Di mo ano sana ya. Dahil pagtrabaho mi ta. Narigat na. Ubrak amin. Sa nagbasit sweldo. Alabay, amata kasaritak na kita abamok no. Ada mabalin mo akaran ng trabaho. Kawayatan nga awan, akit agan anos ka. Nagbasa nga rin manong name ti anak ko, kain tuloy na ito nagbasa na elementarya. Nakadokado nga kari, Ma'am Greta, manong name, nga manayonan ti sweldo. Inem, abulan kon manong. Idi na nayonan dangag peso, ngem basit badla. Tilang pagkababruta kung manong name kita, at maiyawit kuno kwa nga kanin mi nga gina naisinamat ti ba nga mi manong name. Ti pagpindasan na manong name sa amat nga pangina ti bakit iti bayadan mi. Basta at kanulang makatulong nga agbayad iti kuryente kendanong. Akit no, sabsabali ko man manong name, akit ba dawatan da kam tinangina pagkasera, hanggang uman-anayin ti sweldo kakas katulong. Di pagkasurun ko manong name, no kasta nga bakasyon, Sabado ken Domingo kit adada amin. Sos, baon ditoy, baon dita. Kaslakay kayat ko manong name, nga awang kumat Sabado ken Domingo. Tapno, sa ako lang makita na gito yung tattao iti bigat ken tirabi.
Ngayon no kasta nga bakasyon kadadada amin. Baon dito'y baon dita. Kakasyak tong mga aware iti anak da dito pa'y among aywanan no kasta nga bakasyon da. Nung nalabsak tagsa umanong nami japayin amo tikod-kudak no kasta nga kakamakam da kiti baon da kanya. Pinadas kumat manong nami iti nagsapol iti pagtrabaho nga sa bali. Ngayon kasla alanganin. Baka kunak no pumanawak ditoy. Baka katang-katang akto nga awan ti talaga nga sigurado nga pagtrabaho ak. Di baka dakis manong nemi dapay kayat ti bang day off. Nga may daga ngay manong nemi ipilit ko manong nemi di bakasyon. Makamukay magtan ako na. Kasapulan akmatan ako no bakasyon manong nemi. Tanong bakasyon, alakit ingkang matagpaspasyar ah. Nang runan no kasta nga kasusweldok manong nemi igatanga kamat ti barong arwaten ti anak ko. Ado nga anos manong nemi, ado nga rigat. Ket makita amay matangan ti anak ko day tangarigat. So ngayon dito may isang aldaw manong nemi nga nagawid. First aday din ti agraduary din manong nemi grade 6. Ti pagsasayatan na kaslabay katiban bannog ko manong nemi amakapang arakanyak na ipakita na grado na manong nemi kita nabibintas nangangato no amot saan ba't nga isuti kangatuan nang kanang namanin saludsudin ada abay kasla di mo amo dyan pagkamanak. Yun namanin ada paaramid di kiti mastrami o redak pala iti grade 1, grade 2, genggaita nga grade 6 ano na chay maulit-ulit nga testyo maulit-ulit nga saludsud nga paisurat digiti maestrami kada maestrumi. Ano na di anak? Jay, may sala nga saludsud. Inton, dumakel ka, anya ti kayat mo pagbalinan. Gagangay lang question deta anak. Ori di kita saan ngagbasa kat ori dito yung nagtibalay. Abay jak pe ka dito sinaludsud ken ka. No inton dumakel ka anantot kayat mo pagbalinan. Samit pa saan nga di? Saan yung mga sinaludsod nandot kayat ko nga pagbalinak. Higa po siguro di ka pinagraduar ti elementarya. Baka sa akong tula sa sudan neta, into nagdandani ka graduar ti high school. Nga into nag-college ka, anong tut alam nga kurso. Parang ganun. Mapag-college nga ta. Pilin tuta, manong natawan nga gubra kayo. Di madlangin uwan senso. Hanga bari anak tali maglagan natin trabaho. Tali di awawirik. Saan nga naskin pa nga kaslate dalag. Kaslate asikaswag nga awan ti kabaylan na. Kapag limag anti ubra. Kapag tatakil ba tinadi maladaga nga asasikaswag. Ore pa yung asjay. Bayo manak sumapulak sa balang trabaho. Okay, anang amin, ano ti insungmat mo? Kinunak, nga kahit kung tutagbaling nga piloto. Piloto? When? Sumidlagaya mo iti pe. Hubing ka pa ilang batit ka managaramid ka niti papaaramid ka idi kini tatang mo iti aeroplano. Ken isuti mo na nga ginatang mo nang ngay ayam ko. At aeroplano palastik. Kung nakalano terapap mo anak ko kada ti agaramid aeroplano. Datay agaramid nga. Datay agipatayab aeroplano
Abay, nakapampagnutom na ang ambisyon mo. Nga kaya patagbaling ang piloto. Basta, anda ka din na buyam nga may pangapti piloto. Da, mapanag nung kahagboy at TV, tagarubang. Tao may TV dito eh. Kahit, anda na mo ha. Kahit ko ti tumayab. Ti anak ko na yan. Kasi kahit mo nagbaling nga Superman. Kada Spider-Man, kada Batman. Kahit mo nagbaling nga superhero. Madakas tanang. Basta, kahit kung nagbaling ang piloto. Alakit ikarkararag mo kinapo Diyos nga. Nagbaling kanto nga piloto. Ini ba nag-high school ni June Manonemi? Nakapaspas na kisuna. Napas na kisuna nga agbasa, napas na kakmat iti trabaho Manonemi. Numampay kaskas din nga awan iti asenso Manonemi. No kasta Manonemi nga agreklamo ak nga ibagak nga nayon ang damutan ti sweldo ka. At umadado ti gastusan mi nga kina. Kung nadamat, agad lumaglagan mo ti trabaho. Makatulong matanda kiti ka anak ha. Pwede ka na high school da. Itata, college dan. Amo damat nga dalusan ti kwartuda. Amo damat nga dalusan ti salas ng daduma. Manong naming. Depende kiti kung daway manong naming apae kita. Depende kiti kung daway manong naming alas kon manong naming ti trabaho. Ngayon dahil damat manong naming ti poon kaya nagapunan no aping nga. Apain da. Iba ka pagkid nga kikata. Hindi agikat ka. Pagtatakunan da kaya. Sige. Ito bigat. Awang kan. Sumapol kam ti kasukat mo. Sabi ang kanya kami ti problema maya. Ti problema ka ma'am. Ingato yung kumamit ti sweldo. Kat nainayonan mi met. Nagbasit inayon nyo. Tuladan nyo kumaa. Pipresyo ti gasolina ng numangato kag takkel. Napan ti gasolina ng ibagbagam. Abi, ano nga ti problema ng mamay sa tiyak mo? Nangato nga ti ambisyon di anak ko eh. Anat ambisyon na? Nagbaling ang doktor? Nangato ka putam. Kahit nagbaling ang piloto. Ibagam ka na di anak mo nga ibagay na ambisyon na iti kasasadyo nga gina. Napiya kumamad kasawa ka na makiasawa ka at baknang. Hindi kumapay lang kalaplap sa atam. Ita akin na bumaron di anak mo, di bumakit ka maten. Lumusyang ka. Gapungarot ka, dungarikat ko dito. Ay, Sonia, ako anak nga roden. Noon talaga nga sa amon nga maanislon dito. Mabali mo ti pumanaw. Hanta ka pagtatakunan ka. Angem, ora ibagam nga pumanaw ka, ngagikat ka, madamdama, adda kang tumaning nga nakasusa nga adda. Kasano nga nga makaalakam ti kasukat mo, kadadda ka matlatamanin. Pagpeso manon na nga talaga nga mapanak matno kag paspasyar ang agsapol sa bali nga trabaho. Imtya ka mo no apay. Uri bagada nga, sige, umakanto nito bigatin. Sigurado nga ta nga anya, nga agpautak dito eh. Adaking ka agpaut ka. Adamadlaking ka. Kung ngamin ando kita sa agpaut dito, ito bagada nga narigat trabaho, ang adakat nga rod na laka nga trabaho. Sige, panunutak pa. Matlagayam. Api nga aplikar ka no, hanggang gabi sigurado. Madlaw-madlo ka ti anak ko, anong naimi nga problema. Nang, anak, marigatan ka kani?
Narigat ng peso. Ngem, saan ka marigatan? Taikar karigatak. Baka ngayon kayo ito ti mga asawa. Ana, baka kayo ito ngamin ti kasukat, bangalat kasukat di tatang. Natay adan balay na. Tapno saan tayo nga kaskasera. Tay ada mabalin na. Tapno ada katulungan nyo nga magpaadal kanya. Dada ka diti pampanunutin nyo nang anak sang ko apa manunutin data nga mangalat kasukat di tatang mo. Agtalinad ka dilatan nga kaskasera ta. Agtalinad ka din nga katulong kayo. Amay sa kailang amin. Na di ta kayo mat-increasean. Mad-angkrisyo basi mo lang. Saan ka kaya nga kita sa bali nga trabaho yun? Kumit-kita ka na. Ngim alanganin na. Kasi na tayo mabutay nga agikat. Iti pagtrabaho. Takas lagparparik na kanya. Nga once nga agikatakon. Kasi la awan tun tistidi ka pagtrabaho. Napira dyan pagtrabaho kita. Ito talaga nga danam na maik ti makabulan. Ano sa klakid diti. Panang parparikat da kanya. Okay lang. Basta sandak lakid da sulken. Ore oyawan da. No kayat da. Hatak lakid ka sulken. Bayano yun lang. Tunang ba rin ako ng piloto. Mangiparakter tanto ti bukod ta nga balay. Balay nga panakkilen. Napintas nga balay. Kumpleto't alikamen. Tainton may sa ako na piloto. Hanggang ito nga gububra. Dito kaya ito, diya ito natanunag tiwalay tayo. Nga mga alat ito pa yung katulong. Da kayo ito ti agbaon. Nga saan nga da kayo ti mabaon. Da kayo ito ti agbaon nang. Ikarikan ka na ita. Na may sakto ng piloto. Sa makaasawak to ti may isang napintas nga stewardess. Di, napintas to ti biyag tayo. Anak. Sabi ko ma, ang nukas tila tati sweldo, kada college kanton, mapagbasa ka nga ta. Manong nemi agraduaren ni June. Kat siyempre, kasapulan mo't iti paala na. Tanawan pa sa nga nagpaala, iti nagraduar, iti elementarya. Kasla kahit ko umahamit na paalaan manong. Ang karigatak manong naimi, nga remedyo, iti ng pinsas, nga rawatin na, nga saan lang binulod, no tikat talaga mo't nga mga sibro. Imbagak di bakat manunay mi pagkasaraan mi. Ana, so niya, saan nga napupuutan ti panaglabas ti panawan kat ni? Agraduarin ti anak ko, iti high school. Nga manumaten tininayon nga tawad mo. Abi, hindi ko mapailangan nag-asawa ka, uno nakiasawa ka, tapos nagastakad, baka anda ko mga kabsat. Ni John. Talagang samat nga, awan interes mo. Uno awan din nag-arim ka. Ninanawan. Dumating nag-arim kanya ka na, naroon, bitak pa yung nabalo. Ang awan dahil tatiranta. Sa anak pulos sa makiasawan. Siguro, agur-uray ka karitay, abang asawa kang ka, abang pawaknang kang ka. Ay, sinong timayat kanya kawaknang. Nagdi babak ng tikayat dagat iti ubing na pintas. Sakngay. Alakit ore sak alakit ne. Manot tawang ko iti do sumangbay kay dito. Sana na yun ang timanong hatawan. Hindi na pupuutan. And then gadwa dekadan. Ay, manapiksa kilata nga na. Ay,
dito unin ti pagyamamanak kapag saan ko ba't nga baybayan ti salunat ko. Noon niya ti ko doktor nga ibagala nga saan ko nga sidsidaan sa anak sidsida. Tapno di kasta kita adayo ka na tayo ti sakit. Manong nemi gabot ka sa pulak ti kwarta pagpaala ti anak ko. Nagpagpakaasya akin ni Ma'am Greta. Ma'am pangasyo, mumaliak. Mano, imbagak. Ha? So niya, ti bumali, ket basbasit nga amang, ti balyam, ngem ti sweldom, ti makabulan. Ngem data balyam, ket balyam mo ti talo nga bulang nga sweldom. Kahit ko mga rod nga parang sakit di anak ko, iti dito pa nagturpos na. Pumaalak mo oray bay sa lalang letson nga baboy, sa kompleto di kita sagana, putahe. Sa apo ya kas lakal man lagpakasarin kas ta. Matakas na. Ma'am. Awan timitin ko. Oo na yung gamitin. Ang mamang payarang trabaho dito. Wala pulos man konsuelo ng itadyo. Ina ba nagreklamo kat kang ganayong nagreklamo ka. Iba gamit kang gaya nga pumano ka ikanta ka mangsapol kam ka sukat mo. Ambisyo sa kabot gamin. Ambisyosa ka magbagayo. Gagang nila pagpala, magsaganak mo, paalak ka na dyan anak ko. Baga kayat mo ti bumali, pag matrikulan to dyan anak mo, agbali nga piloto. Ibagam dyan anak mo, hanggang ambisyon. Wano siya imala anakin ka, imalakin ka. Ambisyosa kayo, ambisyoso. Amoy na kastang. Awan timited ko. O nagagikat kapay din. Nagalisot pangalan ti kadwa. Nagalisot pangalan kasukat mo. Sa basa, datakilan na kita anak ko. Sabi pa kita nakasapulan ti katulong nga. Adadang sabi ang kasapulan ti kaskeng ka. Paunay mo ti ma'am. Di yung matla consider mo ti ado nga taon nga adak ti sidong nyo. Saan na kami napilpilitin ko na? Haan? Mabali mo tagikate no saan ka makaanos ko nami idi. Pailang. Yung mura ibaga mga agikatakon ko na tunok ko na dakamot manin. Asla damad la sa mong mapanawan ka na kami. Diyak mapanawan ti kinaulpit yo. Ya po ya. Awan ti panagulpit kay bagbagami kay susuldon da ka. Ngam sa nga umunit isuldo yo kanyak. Kaman lagam, di mo matlagam hanggang matlagam ng umuno. Apa nga rin nagpaot ka alaman? Nga po tawan ti sa bali nga master cam. Nga buta mabuteng ka, mga agikat ka, sumrikat sa balik, at sangkan tong agpaot, agkatang-katangkan to. So nga rubeng ko rin, agyaman ka kada kami. Tainan anusan na ka. Rubeng ko mga syaktag ko ng tikas na ma'am. Inan anusan kayo? Pauna yun. Di pumanaw kan, hanggang sumsumra kan. Manong nemi, namin adun ngayong bagak nga ikatakon. Nga magsubliak tumadlahin ti kabigatan na. Ngayon kinay nga aldaw manong nemi. Magbagisumit nga naalak ti swaldok, kanay nga bulan. Didakman lang amin kahit pabalyen. Sana ka nagsubsublin manong nemi. Anak-anak nung samtulayan niya na, no, anya ti may paalam. Nang, abay aming panunutin nyo rito, ha? Abay ibagbagayo ngamin ka may sangaletson nga baboy ka da. Nanang met. Simple lang. Manayan ti 5 kilo nga pansit. Datalayan ka da lula. Kini ate. Sa tito mangayap ti karuba. Kung saan kat ibunong yung tulatan. Tatakay talat sasangon. Talaga sana kung nagsubli ti pagtrabaho. Nanang, na may ado ngayong bagayon ti kasta. Ang mga nagsubli kayo tumutlang, saanan? Nakapagdesisyon ako. Yan tangay, napag-graduate ka matan ti high school. Sumapol ako sa baling nga trabaho. Katsika anak, mabali mo matan ag-trabaho, kabayatan nga, yung oray mo ti panaglulukat ti klase. Saan?
Saan man nang di naman ti plano. Ang baka saan lang tapat ng manay. Para tinal daw nga kasapulak. Ito nagbasag. Kasan di man trikulak. Kasan di na ba masapul ko. Kasan di ambisyon ko nga bali nga piloto. Anak, ibababam di ambisyon mo. Nangatuon na ti piloto. Kamu magawat. Kaputaw. Nangato nga ron ta. Aglalalo no talagang nga di piloto kat pangatuan na di aeroplano. Hamon nga makit-kita. Labsan na ti ado nga agdan ti ulap. Ano nga tanong agbaling ka maestro? Nang kahit ko tagbaling ang piloto. Akit mangala ka pa lang ti gagangi kurso. Samon tumala isip. Pagbaling ang piloto, no, adan tong trabaho. Kahit ko tagbaling ang piloto. Anak ko na yata, ulit-ulitan na. Uri nga taiyaradog ti bagik, pangalan tangarot ti kwarta. Manong nemi kalpasan nga nagraduar ti anak ko, nagsapulak ti sa bali nga trabaho. Manong nemi, talaga nagrika. No mo na ta, no sumrega ko mga servidura, bakit kan ko nada? Sa pulan dagat ka nababalasang, nga ububing pay, nga dagat ipakatrakan ka no dagat customer. Siyak, awang ka no pakaatrakaran dagat customer. No kayat ko kano ti sumrek para inawak, nako. Nalaklakamat nga rin ti sweldo. Tapos tamat no sales lady, manon nemi. Di ka no ububing ti masapul da. Hangakas kanyak nga medyo gurangan. Manon nemi. No katulong mo ado dagiti mayat kanyak. At okay ka no kanyak, ngakas kanyak iti katulong. Nga puta mo da natin nebak iti trabaho. Ano damagit ti sweldo. Panunutek. Sus, halatang umanay. Kinore no sumakastre ka nga sales lady kada servidura. Awalat ta. Ito, dati anak ko, manong nemi, napangkit din, nag-extra ti may sa computer shop. Okay. Kit kang kanayon ka nung agay-ayam no kasta nga ti customer da. Nga ti ayamin na ka nung manong nemi ti computer. Kaya tayo agpatayab iti aeroplano. Nakamahimayat nang. Siya ti piloto. Nakastang awan ti customer. Awan ti obrak. Siyempre, makiayamak mo da. Ura ko nga da dyan aking kuka. Iti computer. Ang awan ti obrak. Hindi akiayamak mo. Anak. Dan na rin ti pa naglulukat ti klase. Sangga pa sapulan, sangga po yan damit. No, daman masapulan ang kwarta. May atang tibagas, dadumapay ka sa pulan ta. Matimabalid ang pagutangan. Tapno ta, utangan ta kung mga usarem ti pag-enroll mo. Nakasaritak pendaking kuka nito pagkasaraan ta. Ni Nana Iling. Mitlat ta. Na may pabulod na. Diyan nga ta ilokos nang. Da uncle, da auntie. Manibot-bot kami nito kaya sante nga si Marsarong ka sa dyan. Busy tamat anak. Matibakasyon ko makuna. Isod naman kidi. Di naman lapulos dumaglawid dito eh. Kaya bagada hindi ka. Apay nang. Diyan nagdasagi ti jeep. Iti, di amaya na dyan. Medyo limabos. Linabsan at sangot sa eskwela. Sila malasing ko. Nabuhain. Nagadumat lang kami ti uban nan. At ala kami launa yun ni uncle mo nga Mando.
Nanggal Mando? Ayun na, Joy! Ay, iso nagpeso. Pagsasalitaan natin may pagkadagri kabagyanta sa Ilocos. Speaking of kabagyang Ilocos ni, ano tani, Uncle? Ikasabatin kan, kada doon sa Kargana. Nagtataray ni June, manon name ng sabat iti ultag na. Ni June, kat ubing pela idi, para grade 2 na idi, umay kam dito Isabela, pimano kam Ilocos. Kitangkit baron ni June. Nakita ko nung name iti kasla panag nga ni Bayamando. Kasla di mamating ison ni June. Kat naging narakop di kita gulitan. Sada nagtidnulungan manong name nga nang bitbit iti na karton panakali na karton. Sa minagkat ni Bayaw mando ti bag na. Kapag kasi sa marigatan daw, anong name si Mabatak? Ano nga amin na ayat Bayaw? Ay, Sonya! Amo ko sila siya pumating isuda ito yun ni John. Kaya ingas launay dit alan. Kung nakita makita kit alan, kung nakita. Alan Junjun, Uncle, ko na naman. Bangga, native nga manggaling ito. Ne. Amo kit naibas mamok manong name ni Bayaman to kinanana iling. Kaya kapatamasang umanan ti pandangan manong name oras saan nga nailak amakit imanay. Nakalang lang nga mga talo. Kaya kabayatan nga mga kami manong name pagsasalitaan mi ita pagsasalitaan mi dinagsalitaan mi ita ni John. Piloto ko lang, John. Walang kill. Talaga ka imala ka kada di aral nga tatang mo. Api ko na ito kastangkel. Kastamot ng ambisyon ni tatang mo ito kahit. Kahit kung nagbalit ka, piloto ko na. Agad naman natungtong pala. Ara, nagbalik mo lakar pintero. Takayat na edit tumangad kahit kung makaman dyan nga ito ko na. Nagpesumat nga nakadanon dyan nga ito, third floor. MP man, natnag. Natnag, siyempre. Sumat na ti papatay na. Di naman tinatong paltambisyon ng umato. Naipalagip ka na kami manong name ti pupusay na di alam. Kadlimit ay kam nga ginalay. Pasensya kayo. Hindi kayo man lang tinang ipalagip. Malagip talata malagip ko nga di alam ta. Hindi umubing ka pa lang. Taka mga kapsat kita na. Nalay nga pataya, ito aeroplano. Nalay nga garamit papel ng aeroplano, parang nga nagpinas di pa nagpatayab na. Da teknik na ti pamayan na tapos kasta kita natayab, arabidad ng aeroplano. Kasta naman iti papaaramid ko kinit na di tatang Uncle. Una. Kahit magbaling ang piloto. Unang Uncle. Iso na lang Bayaw tam. Uray nga tanong maestro, wano sekretaryo ti alayan na kadak pa kabelan. Awan ti bastong ka trabaho, kalpas na nga nagikata kita paot ng panagbalin ko kakatulong. Ano man namin nakiasawa, ay nga mawang pagdanagan nyo. Dahil tayo itirantak. Ranta nga. Ala, ilagpas tayo pala tibangan. Nagpakada ni June manon nemi da kanubit papanan na. Kad nabati kami manon nemi kinibayaw mando. Iloktan na tibag na manon nemi. Kada enruar na nga supot. Panakalang na supot manon nemi. Kaya mabutbutay nga kiti pa nagbiyahe. Di kayo makuntak. Dati ko nakuma. Makuntak kayo kuma. Kahit may bagak nga, uno masalutsud ko no, adda account mo iti bangko. Account ti bangko ko na ba yun? Kumaano, adda maornong. Awa di maornong, may gaman, tunukan, pukawan. Wala, anda kumamat Ano kumaada mabaling nga idulin, nga mapawa mat idulin. Tapay ba yaw? Tapno alalisto ko mga may patulod ko yung kada ito Nagyan kada ito yung
naisupot. Supot ko na takastoy na tapno. Sanda nga pag-interesan. Ano kami tinaganda nga supot? Bayaw. Kita na mata, kita inalak manong nemi idita ilokatak ti supot dakig tutak. Bandel? Rinibo? Kwarta dito bayaw. Wen, yung di mo pagarupan nga yap-yap no fake nga kwarta. Ang mga pagarupan nga indenti politiko. At yung matpait eleksyon. Kinore pa nung ba daw mat-eleksyon? Pangalan ko man nagita kasta kadakkel lang maitid ko ma. Sagsangaribo nga nanusan nga mapandandanunan na kita anak ti Diablo nga bibisin nga butantes. Nga kaslada lang. Kaya po. Ano tiket mo sa bayaw? Nadakamat mo man ti may panggap iti panagpabayad da iti butos di butante. Wala talo kasta nga dumteng ti eleksyon. Saan lang iti Ilocos? Ori sa din no? Wala. Amon da iti politiko. Namnamayan da kami nga rupa ti kwarta di kitag butbutos. Samet nga suamin na. Tama. Samet nga suamin. Ngem adu. Ora niya profession da. Dapat na kita mabalin na ang kunam no anyat jak man mo kasla natin na imas da kwartang iti politiko. At orin no adayot papananda agar arkilada nga mapandumanon ka na pagpipilaan da nga pangawatan di. Susapo ya. Ni matbayaw apa nga napantikas na ti saritaan ta. Malakip ko nga ron. Tado di talaga tayo mabisbisinan nga kasla sa barit raman ti kwartat politiko. Hindi damat amot ang kwenta. No kwentaem na dyan sa ngaribo ko nga ited dyan politiko divided by 165 days. Sa mo times 3. Tatalo nga taon nga termino. Ay, divided by kas jalaeng ti balor ti butos dagiti ag umaw-awat ti bayad ti butos bayad iti may sangal daw kas jalang ti maited ti politiko. Siyempre nabayatak ba ti butos yun apay kanya kumapil ti masapul yung kanya ko na nagpapaknanga ka ta, doon tuman pagkatang ko ti botos, may eleksyon ko na. Ay, sangan ng dati sa pagsalitaan, tapay para kada kaming agina na ito. Dagitoy? Malagip mo, di may ka nagpakada ag subli dito, Isabela. Kapag sasalitahan, may di nagkakapsat, dagang napanawan na kada kami. Pagbibingayan mi ko na. Hindi ko akit kaya't mingila ako kuman. Ang sa amin nga na ituloy. Kit manon titawan ng tinapalabas. Amom ti daga, dumakdakkel. Ngumingina. Adamat kiti pagsayatan ng itanda na lakomin. Ada kami na bitback na nga nag-interest ka na dyan nga daga. Tada, paipwestunan na napindas nga negosyo. So, na ito na. Kaya dito nga kwarta ipag, di pa nakabingay, di kapsat mi. Kaya siya ka, nga asawa na, kanda kay kini John, hindi magsagrap ito ka kwarta. Ni apagluwa ka. Pinatgan niya po Diyos, ti ararawming agina, bayaw. Ngawan ti sabaling, ikalkali ka gumi, no di, maandan ti kwarta, nga aramaten ti anak ko, iti ambisyon na. Kasi lang nakarigrigat nga tunuyan ti ambisyon ti anak ko. Idikas kanya, nga awan ti masdok nga pamatauda kiti kwarta. Katadan da ito'y,
Agamanak bayaw. Tasan yung inlaksid ti asawak. Numapay na tayo. Mabalingkat ba't nga rin inlaksid may kanada kamat nga asawa na. Adamat ni Junyo. So nga namnama nga kasapulan nyo dito eh. Kat daw dawat ko, daw ko ba ipag iandang ita sa moment nga inambisyon ng tinag-asawa, itultuloy mo. Kabangan ko no, makaigam ka ti kasto kadakil ng ti kwarta, kita papapindas ka maten, kita arugod na ka maten, na kita lalaki, baka maamon nga dadakil nga, igiga mga kwarta, baka no, amo ka mawatap di kahit ko sawan. Hamo ko mga burbur-burin na ito ang kwarta. Ito sangan siya. Namnamayam data bayaw. Da ito ikit para itadak ko. Ti ambisyon na. Da ito ikit para kada kami nga duwa. Nukas kasunod laeng bayaw. Babay ni ito ang kwarta. Ure, basit laeng nga daga. Ti pang hindi stuan mi, ti basit nga balay. Tapno saan kami nga kaskasera. Kaya da kwarta nga namnamaek. Nga usaren ni John tap na matungpal na ambisyon na agbalid nga piloto. Kasta una iti panagyamyaman mi nga gina Manong Nemi. Nabang kami nagparparintuman isang wahanan ti altar kada iti simbahan kas pasetting kang panagyaman kinihapo Diyos. Nagbasa nga rod ti anak ko Manong Nemi ti kolehyo kad naipay amin agastusen na. Nakakita Manong Nemi iti medyo pang lawaan nga daga medyo nalaka. When, saan daw na nga pag-anong nga daga? At nalaka nga ron. No man pa'y pangadayuin manong. Ngayon mawaray no magna kami na tinasken kat adda. Nukas kasano nang bumaybayag ma-develop tun deta nga lugar. Baka nga nanginginan tun nga permi nga nginan ito ti dagan ng pagarikan. Ginatang ko. Kaya nininot mi Manong Nemi a pinatakderan. Alisto nga naglabas sa nag-urat ti panaway ni Manong Nemi. At dan balay mi nga gina. Saan kami nga kaskasera? Sala nga basta gagangin nga balay, numampay saan unay mat nga dakkel, niranda Manong Nemi anay plano. Nga balay mi, iti anak ko. Agraman to dagbalin nga manugang ko, kaya nakiti apo ko. Na kompleto mat Manong Nemi kadagiti moderno nga alikamin. No agarawatak mat na Manong Nemi kita. Saan mat nga makita nga nakapapaw ta ka nagbaling nga katulong. Naman pa'y amok mat nga tagabinan ti salunat ko tagagangi dahi tahan tadyak kayat mat at balin lata nananay nga lusyang jak mat kadi ambisyon nga da mangkursunada kanyak tapno nagastagat baliwak man iti makiinarakop ka na makiinagek tasan tingali baken Manong Nemi aking nga nagtartaray nga dara iti kurat tayo adalata te kunada nga arem unurugso Manong Nemi iti nailasagan nga ragsa ngem jak pulusin tulok Manong Nemi awan pulos tinagbaling nga kasukat ti asawak iti pusok way Manong Nemi. Nga batado idin, dikiti nagbalbalay mated ti asidagmi Manong Nemi, kaya gabata na pintas ti pwesto, nga ayan ko, dito yak Manong Nemi, nagipasdek imuna karinderya. Inimas ko, Manong Nemi ti nagluto, mabayan pa nag-search ko, pa nag-aadal ko. Kaya karinderya, Manong Nemi, nagbali ng restaurant. Restaurant. Nga di, nagsikatan dito nga restaurant ko Manong Nemi. Kasto ko ni taragsak ko.
kapag may isang na piloto, ti anak ko, na ni June. Naman pa sa anak, unang hindi nga nagpapaalam, anong naming kadagiti pasken, napalparabas. Ngayon, hindi nga pa naggraduar, ti anak ko, kas tamaten nga may isang nai-lisensyado nga piloto. Pimaala kon manong. Inayabak, dagiti kakabagyak sa Ilocos. Well, manong nemi, nagbalagim at kadi dagiti kasinsin ti anak ko. Tada kasinsin na doktor, engineer, nurse, architect, accountant, ada kasinsin na nga police, kasinsin na nga opisyal iti army. Manang nemi kabuta duda nga kakasinsin. Nga day dilaeng pailaeng mat-asawak itinaksay kadakwada nga kabsat. Nakanaduda nga imay manang nemi kaday di nga panagpaalak. Iti panang kablaw da iti kaanakan da iti panang kablaw da iti kasinsin da manang nemi amay sa nga piloto. Nakaragragsak da. Nakaragragsak kami manong. Kinamgad lang nga sundya ipag. Kayong mandok. Kasi nauna, kakabsat, dari alan nga asawam. Parang ragsakan kami no. Kita nagbalin na kita anak mi. Naging nagkasinsit. Ang damad lagi di saan nga nakarador kadakwada ang at least may matibiyag na. Hindi pa ilang June mo tadi. Kangatuan, kadakwada. Amat nga makuno nga kangatuan na ayong ta. Kangatuan ko naman ta. Piloto nga ron. Kagibatay mo nga ron teroplano. Makadanon ka nagiti na duma-duma nga pagilyan dito yung lubong. Depende anat kita po siyempre. Pang international ang aeroplano at ipatayab na. Malagip ko kaya. Awang pa'y nobya na. Awamot pa'y kayo. Baklan sama di John. At piloto nga baklamot kayo. Damom. Sa nga baklan ni John. Ipakamuminto ka na kayo. Manayin sa Ilocos no. Tiyempo iti panangasawa na. Katuwa na. Barbareng na danto pala na tao dito yung lobong. Manong naming kasladyak pa lang hindi mamati. Anak tulagan miti anak ko, kalbasan nga dan nasurok ang makatawan na akas piloto manong. Ngay pasyar na kano, itinaduma-duma nga paset tilubong. Saanin anak amo nang. Pamarin yung dumatid niya mamukha na kayo at istawardes nga nubyak. Ngay talagang istawardes nagbaling asawam. Amo nang. Susapo. Alan, masapol nga sa ganan ni papeles yun. Passport. Kaya naduwa siya, amin di makamo. Kaya tayo visa. Nagagubuha po manong namin anak ko ang piloto. Nang ronastan ako yung forme. Dindagan dito manong namin kaldawan. Ito lugang ko teroplano samot kedi nga talpadamok anong naming lugang na teroplano nga mapanitiya sa balin nga pagilyan no idi agit Isabela to Manila Manila to Cebu Cebu to Davao di ka tayo dito rotak manong nami ngisutin mo na nga nang ipadasan ti anak ko nga naglugan teroplano ngayon itakit international. Anong nami iti pagarayan, iti oras, nga isusirag para iti nga panaglugan iti aeroplano. Ando nakakita kanya, makalasin kanya. Ay! Sudya? Ay, siyak ang peso.
Ma'am Greta? Uy, siya. Abay, abadanda ka to. Abay, katulong ka dito airport? Ay, paano ma? Agaburod kami. Nga magpasyar. Kaya magtor. Mo talaga kita anak ko kita. Lalo tayo nauna kita. Damat mabalin na. So nga, siya, nagtalin na kalatamat ka katulong. Baita ka to eh. Abay kasat langam. Manipo di aging kanay ta. Talagang ambisyoso ka lata. Nagsalakayat mong met feeling risk ka baknang. Di ka pinagretiro kas katulong. Nakababamad lahat na parang kitang kanyak, Ma'am Greta. Kinapod na. Nabayag mo nga nagluka ng terplano, so nalang damok ti mapaniti sa bali nga pagilyan. Ay, mabiglahin. Manong naming, nakita na siguro tanak ko. Kanahanadlaw na siguro nga kasla da problema. Yung mas nagtanak ko, sinabat ko, anak. Nang, nakarili ka yun. Dandanin sumampay ng troplano. Asublatang yung maneho. Nagunuray ka lamit, medyo na delay. Nadang problema ito tangatang. Ay wag gaya anak. Ni Ma'am Greta. Ma'am Greta? Ito na di nagbaling nga amok ti for how many years? Nagbaling nga katulong. Day amo nga dinapulos amo nga kaasyan ti katulong na dinapulos amo nga nayunan ti sweldo. Ito subrati pa nagtrabaho yun. Ti amo nga mga awag ka na kayo ti ambisyosa. Kada awawagan na ti ambisyoso. Bueno. Ma'am Greta, iso ni June, Alan Jr. Iso ti piloto. Dati pagluganan ti aeroplano. Amok. Masa din naman destinasyon nyo. Agkakahulugan tayo. Kati anak ko ti piloto. Ito pagluganan tayo aeroplano. Basta. Alakit, awan ti bagbaga ka madiwain na, sir. Damang ka din no. Agkatrubol ta aeroplano na dati ting hato. Sa bagay, may ramraman tayo bakit amin na. Awan na ito ti panunod ko man. Sa bagay, dakil tinaitulong yung kada kami. Nagpaod ni nanang kada kayo. Taananusan na lang yung tikin na unget yo. Iti kababalatan ti ito yung nga sweldo, ang ti agakar-akar nga awan ti mas dumkasar ka nga trabaho. So nga, bigbigan mi kaninanang, tinaitad yung matatulong ka na kami. Kanagbaling nga karit na ita, tapos kasta kita, tunuyan mi terapap. Nagroon na terapap ko. Agip, ti saludsod. Nangalan nyo ti kwartayo. Apa nga nakakadal ka nga piloto ko. Opo, piloto ko. Piloto ko nako. Saan ko nga sinungbatan dito kasaludsud ni Ma'am Greta Manumnemi? Owen, kinabot no na nagkaroba kami pa itutughaw. Owen, mabalimit na nagmarites Manumnemi. Kaya sa bagay, amater Manumnemi kasla namin pinsan nga pagbabawyuan na, hindi kasla panang maltrato na kanyak. Pinagbabawyuan na Manumnemi kasla panang kuspil na kanyak. Pinagbabayon naman nung name na tayo, pamati na nga digitikas kanyak, kakatulong, kas kada kami, kat awan tigundaway na nga umato. Itamat hindi ti pagyamanak manong. Tapos nung anugutan na gitibidot na, hindi pa naglablabas na ti kalabas. Anugutan mati ko na kanyak, ken ko na ti anak ko. Nadakkel mati tulong, ti pamilya ni Ma'am Greta kada kami. Nung pa kasjay, ti pa nakatratar ko. Pudo unay,
nga duman tinaggapo kadakwada nga kwarta aginastos mi. Nga buong nga matlayang iti panagtrabaho kadakwada. Iti ang dama manong nemi adan pamilya ti anak ko ket talo digiti anak na. Talo digiti apukok manong. Piloto manong nemi ti anak ko stewardess met ti manugang ko. Ket digiti talo nga anak da manong nemi. Imanad at inada nga natayag. Ket dua nga babae nga napipintas ken maysa nga lalaki nga gwapo. Anak talinayad kami manon nemi iti balay nga patakder mi nga niranta nga para kada kami. Ti pamilya ni June ken siyak. Ken kastamat ten manon nemi. Intultuloy ko iti negosyo nga restaurant nga naman pagagangay lang nga restaurant nga manulang nga lamisaan manon nemi ngem adu dagiti umay mangdaydayo ken boten tultuloy kumit manong iti panaglutok ana imas. Siyak ti manager, siyak peti cook, siyak pet chef manong. No pa adda dagiti assistant ko. No pa parparitan nak ti anak ko manong nemi nganuman kan mabalin ket italag kunti sa bali ti restaurant. Kunakmet awanan ti exercise ko no sa anak nagtrabaho sa mesa sa anak matamarigata. Dahito nga ron ti pagkasalita manong nemi manipod iti baba nagsagaba kami kabut pa nakapukaw ti asawak nagbalinak akatulong kaya tayo nakon ti biyag ket saan nga agtalina idlatan iti baba masapul mat nga dating ato. Asapay ko nga kangkarayon nga ida asapay ko ma tadag iti apukok ket saan danto nga lasaten tikas naglasaten mi nga gina. Agyawan naklauna ti anos mo nga nagbasa ket sapay kumata damat na ibati nga adal liliwakin pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga di kinagbuya. More power to your program anong and God bless. Toy agyaman nga pagayam mo Sonia. Maraming salamat kang Sonia tingga pa ng ibura iti pagkasalitaam. Pagaanan na kami kadag iti sumasarunong aldaw. Thank you very much kada kaya aming sa kapada. Maraming salamat po.